Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa ngayubagia pisan titiang Dwi Puryawan, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Anggar Kliwon wuku Julungwangi tanggal 1 September, warsa 2020. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Buleleng rauh mangkin medalang Peraturan Bupati Buleleng Nomor 41, warsa 2020, indik disiplin penerapan protokol kesehatan, sane ngutamayang pangruwuh kesehatan tur nganggen masker ring masan pandemi covid-19. Sayan nincapnyane kasus terkonfirmasi baru covid-19 ring Kabupaten Buleleng galah ungkuran, nenten lempas saking pamargin sima dresta anyare puniki. Ring galah ungkuran, wilangan kasus kumulatif ring Buleleng nincap dados 396 diri. Nampenin indike punika, Bupati Buleleng Putu Agus Suradnyana nlatarang, madasar saking seseleh sajeroning nambakin transmisi lokal, inggih punika wantah antuk nganggen masker. Punika mawinan, Perbup Nomor 41 warsa 2020 ngenenin indik disiplin pemakaian masker jika beraktivitas di luar rumah kamedalang. Maosang indik sanksi, Bupati Agus Suradnyana ngwewehin, paiketanipun kantun nyelehin malih ring lapangan. Rauh mangkin, sane dahat kabuatang nenten tios mangda krama disiplin nganggen masker. Sajeroning Perbup selanturnyane pacang kabligbagang tur kasobiahang malih ring tingkat desa. Sudah hasil eksperimen semua bentuknya, Perbupnya sudah selesai, nomor 41, dibuat dalam bentuk lebih sederhana, pasal-pasalnya dipersingkat, penerapan lapangannya saja. Kemudian sosialisasi akan dilakukan per kecamatan sampai ke kelian dusun. Ya, nah, nanti, di-breakdown bentuk sanksinya, ya. Tanggal 7 kita harapkan sudah bisa serentak bisa diberlakukan, ya. Itu aja. Sosialisasinya mulai kapan? Hah? Sosialisasi. Mulai besok rencana. Penindakan sanksi nanti siapa? Hah? Penindakan sanksi. Pol PP dong, Pol PP. Kalau di desa juga Pol PP. Pol PP ya, nanti kan kerja sama sama. Dalam hal ini akan dicarikan formatnya, nanti Pak Kajari akan bikinkan formatnya. Ya. Artinya ketika melanggar langsung kena 100.000, Pak? Apa ada tahapan-tahapan? Ya, saya bukan berbicara 100.000-nya. Saya lebih berbicara pada orang mau pakai masker itu aja. Pamargin teknisnyane antuk netapang pelanggar, Satpol PP medalang bukti pelanggaran, raris pelanggar inucap patut nglaksanayang sanksi sane katrima. Komang Yuda, Bali TV.